gwrando ar Radio Llangain. Croeso i'n rhaglen radio arbennig am cadw'n ddiogel ar lein. Heddiw rydyn ni mynd I trafod pwynt pwysig iawn sef bwlio ar lein. Nid yw bwlio yn bersonol neu ar-lein byth yn iawn. Felly gadewch I ni ddysgu sut I ddelio gyda bwlion ar-lein a chadw'n ddiogel wrth ddefnyddio'r we. Beth yw bwlio neu cyberbwlio? Bwlio ar-lein neu cyberbwlio yw pan fydd rhywun yn defnyddio technoleg ddigidol fel ffonau clyfar, cyfrifiaduron neu lwyfannau cyfryngau cymdeithasol I wneud doler, bygwth neu greu embaras I rywun arall yn fwriadol. Gall hwn ddigwydd trwy negeseuon cas, dweud storiau sydd ddim yn wir, rhannu lluniau sydd yn creu embaras neu adael pobl allan o fforymau ar-lein. Mae hynny'n swnio'n niweidiol iawn ac yn anheg. Ond beth allan ni ei wneud os ydym yn dod ar draws bwlio ar-lein? Mae sawl peth gallwch chi wneud. Yn gyntaf, mae bwysig peidio ymateb I fwlis. Mae nhw eisiau ymateb gennych chi, felly mae'n werth anwybyddu wrth y wadiau niweidiol. Yn ail, mae'n bwysig eich bod yn cadw tystiolaeth o'r bwlio drwy sgrin luniau neu negeseuon. Efallai y bydd angen tystiolaeth arnoch I ddangos I oedolyn. Pwy sy'n gallu ein helpu pan fodd bwlio ar-lein yn digwydd? Siaradwch gyda dwrn fel mam neu dad neu eich athrawon. Gallant roi arweiniad ar cymorth I chi. Peidiwch aros. Ewch I gweud yn syth. Does dim rhaid i'ch I wynebu bwlio ar eich hun. Beth arall gallwn ei wneud I atal bwlio ar-lein? Gallwn ddechrau trwy fod yn garedig a pharchus I bawb ar-lein bob amser. Cofiwch, cymuned yw'r we a dylem fod yn garedig ac yn barchus tuag at pawb ar-lein. Dylem hefyd ddiogelu ein gwybodaeth bersonol a bod yn ofalus o'r hyn y rydym yn rannu ar-lein. Mae cadw ei gwybodaeth bersonol yn braifa yn bwysig iawn. Beth arall gallwn ni ei wneud? Gallwn adrodd am unrhyw ymddygiad bwlio i'r llwyfannau cyfryngau cymdeithasol. Mae gan y rhan fwyaf o'r lwyfannau ffordd o reportio bwlio ar-lein, ac maent yn cymryd yr adroddiadau yn seriws. Nid ydych yn cario clecs, rydych yn sefyll dros eich hawliau a hawliau pobl eraill I defnyddio we yn ddiogel. Mae adrodd am fwlio yn hanfodol I greu amgylchedd ar-lein mwy diogel a mwy cynhwysol. Mae pobl sydd yn bwlio ar-lein yn aml yn anhapus ac yn chwilio am sylw. Felly, peidiwch â gadael iddynt i'ch gwneud yn drist. Cofiwch, trwy ddilyn yr awgrymiadau rydyn ni wedi rannu heddiw, gallwn wneud ein gorau I stopio bwlian ar-lein a chreu ryngrwyd mwy diogel I bawb. Cofiwch fod yn barchus ac yn garedig I bawb ar-lein.